Arkanor mazé kollá nái buli hone hoór íba? Arkanor mazé kollá manúic hoór íba asé. Tarár bacá yó asé. Ruháingga háre hoó, kollá háre hoó, Mok háre hoó. Tuáñrare mui buzái hoó. Ruháingga hoór íba nizor hókdarollá boói táikke dé ARSA, híbare hoóde Ruháingga. Kiyólla hoilé Ruháinggar faáti ziyókkua ARSA asé, híba óilde kás Ruháingga Arkan azad goríbolla buli maini song gorí táikke dé. Héti zai kollá hoór íba háre hoóde? RSO kollá, ARU kollá. Hítarar faátir mazé zeto zon goillé goi, hín beggún kollá hoór goillé goi dibo. Buijjón né? Tará nauzubillah, Allaré mane no hoó zani goi, híyan hotá mui hoi no farom. Tará niki fárare mane, niki murtire mane, kire mane, kire mane hoi no farom ni. Kintu tará zodi Allah sinto buli kolma sinto, kolma sinto buli nobi sinto, nobi sinto buli zatore sinto, no? Nizor zatore zulum no goitto. Hotá buzí faron né? Tará kire mane hoó zani goi, tará mane ki musolman né ki niki hoó zane? RSO hoór íba yó musolman né ki hoó zane? Mane hítarar faátir mazé zeto zon goillé goi héto zon. Tará lidar ó, mane ki Hindu né ki hoó zane? ARU yó, tará yó zodi musolman dite, hás musolman dite óito, nizor zatore sinto óibo, nizor zatore rahám háito. Tará ki fárare mane, ki kiyóre mane, gasóre mane, né kiyóre mane, tará hoi no fare, buijjón né? Tará zere tolottú yiánte group duwá dehór, mane, hí duwáre homot diya.